Bonjour, bienvenue dans ma rubrique Une minute de français tous les jours. Je suis Liliane。你好，欢迎来到每天1分钟法语，我是 Liliane。今天 Liliane 要跟大家分享气色好或者是气色不好用法语怎么说。我们先来看气色好 ，avoir bonne mine， 这是一个固定的句型短语哈。avoir 表示有的意思 ，bonne 表示好的 ，mine 这里面是一个名词，而且是阴性的名词哦，表示脸色、神色、表情、气色、面色的意思。那 mine 是一个阴性的名词，我们要用阴性的形容词去形容它哦，所以这里面用 bonne，avoir bonne mine。比如说 ，Wow, tu as vraiment bonne mine aujourd'hui。Wow 是一个感叹词，表示哇。tu 是你，是对应的这个 avoir 和动词变位哈，有 vraiment 真的。bonne mine 就是好气色啦 ，aujourd'hui 呢是今天的意思。这句话的意思就是哇，你今天的气色真好。Wow, tu as vraiment bonne mine aujourd'hui。那气色不好的话呢，只要把这个 bonne 这个好的这个形容词改成不好的形容词 mauvaise 就可以了。那这个 mauvaise 一定要用阴性的形式哦，因为 mine 是一个阴性的名词哈。avoir mauvaise mine 气色不好。比如说 Tu as mauvaise mine. Qu'est-ce que tu as? Tu es malade? Tu as mauvaise mine. 你气色真的看起来不好。Qu'est-ce que tu as? 你有什么，也就是你怎么了的意思。Tu es malade? 你生病了吗？ Malade 就是生病的意思了。Tu as mauvaise mine. Qu'est-ce que tu as? Tu es malade?再举一个例子，比如说，你知道哪一些秘诀可以在冬天有一个更好的气色吗 ？Est-ce que tu connais des astuces pour avoir bonne mine en hiver? Est-ce que 是否 tu connais 你知道你认识 des astuces 这里面的 astuce 呢表示秘诀诀窍的意思。那这里面用复数哈，因为我知道你可能是有很多这个秘诀，所以用复数。这个 day 里面的 s 要和 astuce 进行连读，这个 s 要发的音 des astuces pour 为了怎么样呢 avoir bonne mine 有一个好气色 en hiver 就是冬天啦，也就是说你知道有哪一些秘诀可以在冬天有一个更好的气色吗 Est-ce que tu connais des astuces pour avoir bonne mine en hiver 比如说我知道一个 Oui, j'en connais une. Boire un grand verre de jus de mandarine chaque matin permet de s'assurer une bonne dose de vitamines et d'antioxydants。这句话比较长，我们一点一点来看哈。V 就是是的，也就是我知道。那 j'en connais une 呢？这里面呢是我知道一个哈，这个 en 呢其实是一个附带词，我之前已经讲解过了哈，指代的就是这个 astuce 了，也就是我知道一个秘诀。什么样的秘诀呢？Boire un grand verre de jus de mandarine. Boire 表示喝的意思 ，un grand verre 是一大杯，一大杯什么呢 ？de jus de mandarine 就是这个橘子汁啦，jus 表示果汁的意思 ，mandarine 是橘子的意思哈。Chaque matin 就是每天早上啦，就是每天早上都喝一大杯的这个橘子汁，怎么样呢？Permet de s'assurer une bonne dose de vitamines et d'antioxydants。permet de 这里面 permet 的动词原形呢是 permettre 是允许那允许保证做某件事情有这个介词的后面呢要用动词原形哦。s'assurer 呢表示确保确认的意思 une bonne dose 表示剂量 bonne 呢就是表示一个足够的剂量的意思。什么样的剂量呢 de vitamine 呢 vitamine 就是维生素了 et d'antioxydants 这里面 antioxydants 就是抗氧化剂了。也就是说每天早上喝一大杯的这个橘子，确保能够摄取足够的这个维生素和抗氧化剂哈。Est-ce que tu connais des astuces pour avoir bonne mine en hiver? Oui, j'en connais une. Boire un grand verre de jus de mandarine chaque matin permet de s'assurer une bonne dose de vitamines et d'antioxydants。好，那今天莉莉安跟大家的分享就到这里啦。喜欢这个视频的话，记得点赞、转发、留言、评论哦。想要跟莉莉安学习法语的话呢，可以点开这个视频的信息栏，有我的微信号，请注明学习法语就可以加我的微信啦。但是
请不要随意加我的微信，因为我的课程呢是收费的。感谢您收看今天的视频，那我们下次再见了，à la prochaine，salut。